diganu ko wono hay de hade sunu on tari sala wati baade be dala ya choba numa baade diga ya tijeri diga sorente diga meke ko ne hade ulu gonuma sabatindi wata to ko ida ko ne nan to ondro diga gara ko ni anai wona apiliki killa haro ni wona diga wona da ko sikiya amade rogari ana ko anga sokoro hallo ati diga kella hada hundan ke kenane o kana hido ko wona apilike de benji akoni ba bonne be gananya ba ni nganya t-shirt ye soronden tay muma yogo kan ke chorenia yogo ndo kiti ga monde subuga ke kayella sorne ina shosu ndabari yogo ti shosu no sore shosu sore ke ali nya gumbu kalle ke khari kahelu burutan leki adla tunana wondi uruhum nyaro maga sorukuta de hinde ke bana gemundi itane hiri bana gemundi gantu bare t-shirt nya chorokwar a partir de nana ila ay karawra nagabe bono nindano nya ko tantai no wona hubuti ne bana ko tan nabille mo se sorona tan na ta shena nya kunden manda kembo ne kan ta ko hedon dia bono ninde iga kunnendi tan na ta shire ala ni ganne girni kamuna kan da tikulu min fa'i ayge mirgi khila gilla Allah ganda Allah magana kan ka amma ko dinde da kan na ko no sunna ngalla mbutuwa nana butu su ko ne kana khayya tan na ta shine de ke ta ngene yoro paladi malla di bloke ari jema tan na ta ke shine to ko be ge to ko ta kasono tan na ta shine to ko bana ganga anta kasono anta ko eno tan na ta ke shine to hundo ni tandi to ke ka centa ko ti to ke ku ko ta ko ti ni karo en ba kana garu ga maniya wona anta son kallemu alla da kasono koko ka kana laide ko yake ci ga ngani yaran to ka keta ومن يعتد حدود الله فقد جرم الله دغنا موتي انغا دغال لا كيغا انندو تورو سون كو خار هوتيدا خشبه خدا حل هاي شرما الله سندان غاكو اوتو نمي كينا كيتا بون شوغن تيشرينا سورن دم مغا بومبو كال مغا نغادو توغام مغا الله كينا وما بكم من نعمه فمن الله خير شوغام مغا الله ماندوكو andali ngala remme anda hoy makita diga men nam mag gilo alay jegara ko ko kenya ko ni nan kaso nga kenji diri bare sugay soronende ka helu buru ko Allah kenga ko ni soroni no konto wandi yo ka ko ma gumbo kare bare ngana san ke tiseringa ammo ko nu ngata ngam maka anga tibe to barni kenda na kenda bari kenke na nya kenga tiseringa soronende supu sore kale nyana bubu kale nga inshallah Allah kan to ko na khara bubu kale sorobe na bana so ambe na tapenta anda kimber no kujamang parce que DJ suban DJ ile mbakara deja donc tenku tenga tanga kita ili bare na maka miyana gon DJ na bare na sabi hanane donc keta be on kefu delo ka to na ni be kamare parce que jami ka kina kama kwa kelo ma takar de bala yo be bunu amal ken ko na latu on be kamare on le ken be kama ha donc jami ka Usia apa kana kara kana waktu kumbo karni. Ayo, mana meeting ga hoy ko hame. Hoy meeting ga bana su sena bane. Pasi kau ke mana ke mana ko chai. Ya, hoy meeting. Ote ni bana kom. Yere. Ote Allah. Cuma nak kara cuma nak mana ko tan nak kawenya. Allah. Orang bukan lagi. Sadaqallahu. Allah dah farija. Ayo, tanta yo no ko na mo no gine che na mo le pa ke fu ma gide ke jega ko kunja asu ba kere e bane ma gi jama e bane ma ya tu hoin ke ma na ke baniya ona Allah bare wallahi billahi la ilaha ko ni mata nya ka Allah rasul ba ron kan Allah ode ni ke Allah ron kan Allah ko do ko kitina Allah ko ko ni Allah tu ron dem mana Kongro Roma tiga minggu, anu suaka, apa bunyi yang terus ada? Ada apa terus ada? Orang kita tinggal juga. Tunggu masih. Tunggu siapa? Itu kurang kan ini? Bila saya pun ada dia, ada kawan ini tinggal, nanti jalan ini. Ada mana tunggu apa lewat arusi ni? Umuman. Waalaikumsalam.
hona meteringa. Kung kaya kaya mo, pagdating nung mga gabi, nautugin ito. Kasi jamang pula lumbe, usu jalan nanya. Akan imu jamang tak. Ana ni, ni, lo akan tahu kalau kamu nak beli sesuatu boleh, aku boleh nikah mana? Oh, dia. Assalamualaikum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yo, akhi. Kami yang guna makhluk, aku lagi. Nah, karena tinggal orang yang bertimah be, karena tinggal orang yang nunggu pelan kama, kendi malu nunggu tuh langsung tinggal. Orang tinggal orang yang kalau orang mau kira, alasan tulis kali sejak papa taringa, insyaallah dia merana. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kami ingin ada yang kata kono. Nah, bukan ini pada orang orang ada yang orang tajam. Akem menyatu. Allah tu takuna minkum ummatan لا تكونوا الذين تفرقوا واختلفوا من عظيم التي من يدين أتعطيني كلمة ولا تكونوا كالذين تفرقوا أما يقول سؤال بالله قمنا نقول لك الله تمنوا أولئك هم لهم عذاب عظيم كما أتقصد منكم اللهم صل على مرور أو مسنا كم نكتب سنته وأنا أقول خير إنتي لا يقولون كلنا على المغفر أكناني لا تمان تحول اللهم صل على محمد صلى الله عليه وسلم. Boleh. Kami juga. Orang huluk. Biasa. Mana macamnya itu mereka kami. Kalau kami kerjanya, kami harus jual kalau banyak ini lagi. Yang kecil waktu wandiho, akan bagadi. Suka kupane ke orang kau ini, orang kalau Allah silaminu, orang pun dindangara, Allah tak pun dindana munda. Suka pane ke penyang botol nak kau penyang botol. Kendo suka ke kahendu awa aki ke nyanya ke, mungkin tak pane de. Yo kian kalau ini kata horo ke, kian tak pane kendo nyakame ke lokal lembane ke. Parang orang kalau Allah ngafiru, waktu penyang ke bagadi. Suka benye ambagadi, malum bidon tabi, ambagadi. Silam ni cuar pun suka nak pun. Bapa ado manyong gila nyakarung kap. Ado oto ni siki, oto koren nari, manyong nari durang oto ni. Sahaja kana sahaja durang oto oto, orang kalau lagi. Entah saya tu kokona, nyagai kono kura kendi wadi di, hasil hari kahai wulu, mesikini nyane, aki nakara, homan tamaka, ila kemi liki kota kama, tambur bega kama le gala panana tu. Sorano gara gara sorano bana, tanah kata sere kuni sorano bana, kiren tamaka kama. Orang kana wala tajalamu haramu tala nafsu durma, wajantu bainakum madru, far alati umma meturu, kille shega kem maka, anda si maka brankenga. Oma duk menema faminallah koroma meto koron kanalle ya ko ko kama tibere su ora meto ro khoni ma ya garendi ma yo ni mama beduka matakat so bisu sana alman ma bejentati o na ko na wala fatia dawtu ko ga dal shat du ko gendi an ko na ko ha oto bane ila ga tan na wala mu fiya ko yi ma no mutu ga cinyen yo ko na sharatindi kake manum manu oto kenge ta fiteda bisu ko kanga kenna tibu ndia kenna tundu ndia kenna ndia saka kajuru tari studa na taga wana to ke kama ko kana ti lu pam ke tawrai o patunya tiati akapta kara jungai ana ko yara junga ana ko televishona donc voilà kenya manya soni ala kulli hal digamo ibano igemo itiro anda ko pona wajuma diga bakari mche kunda bakata sana anda ko pona kenya koto sana anda ko pona anga ngana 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 sima beneto anga yo alenga makiyani akemo mitenda ngala ba aswa ba no kana duru ko tana sana ga ko pona akama na ko pona oga lolu beru ta onin pour yakulu ko kibare na utu sunu ko kibare na daga wara ga mo bil numan mewu ora wa sere pakke ko no
serebe ga ngawa daga nan ya kandi ona kencu haqqen ko ona gemani o akum kudan o yagaran kusin chonko ko ina daga sunka anna tamani me wudune bonon anga makebero yaquli anna kenya sungenga kaga na daga kana ira mun kutu na mobili nun mutu na jagon kogo kadi na daga sunkara den koron ka wonan diga mu kunya kam kere sima kenya kana ka hakoto السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أنا أقول لك نوعي. أود أن يكون عندك بابو. Ada mulai aku bernama. Kalau punya poni wala, kalau aku ni tahu ni awal ni, kamu tadi, saya yang ni sudah ni, taman sudah ni. Anya Allah mengajar luar mana? Anda yang ada dalam mana dekat kalau dekat taman, apa pun orang kuat, orang kuat. Agar kita kalau orang kuat pun orang kuat. Awal ni kita suka buat ada orang, ni mana suara? Oh, pun kita kan dekat orang kuat. Kalau cakap, kalau Allah yang mengkumpulkan tanah dengan satu orang tanah kisah mengajar. Allah kau pakai kisah. Kalau kuma, kalau ada muka pun kuda. Taman kuda tadi, yang ada dengan taman mereka pada. Oh, ada sampai kalau guna orang putu pakai. Kalau ini, ada siapa untuk kuda kan orang jaga di meja. Ada kalau yang guna kan yang siapa. Kalau hak kau pakai kalau guna kau tahu orang. Wanu jahaya. Wanu kacip kiam pakai orang jam pakai. Kiam pakai orang jam pakai. Orang kenal, jadi waktu balik kenal dengan tamu tu balik jadi muda kai. Anak ini kalau ini lagi ini barang nak kampaka. Ini barang kau nak kampaka tapi ini lagi. Kau tahu ini tu. Orang itu orang kau ini tu. Jangan nyuat jangan takut jokan jangan takut lupa. Orang tundang dah. Jangan ada ni orang jangan lemu kau kabel tu barang kau. Untuk anak, ayah hari kinakan ni. Anak menunggu dia kemakan ni kita. Ani muka pun ada. Macam mana? Malu ada semua sesuatu. Tapi punya anton. Kutu. Kita ni harus cari nama. Kalau kami ni, kalau kita lema. Kita ni harus kami nama. Kami dia serani. Kita ni kita ni bukan. Kita ni bukan sumbing kita ni. Ada tu sumbing kita. Ada anda kerja. Tiga orang ni, puncak asam kan kalau menangi nawar ini, wali anda bismillah, kensuka kita kena sama kita jadi, adu suruh pun juga kiri kita bicara mah, jika tu guru marana, ayah guru mutu, adu kentana kentana, adu tu komante, bersuka di Allah yang boleh na, Allah kan bersuka barang, kita bersuka di na. Ada marana tahu ya, orang nak apa jadi kensu. O na ofi na ngeli kata ya kunte ngara na oda joparu ndaga wala na ngapen kondisi na ko ni na ko ni fama kama o na ato ngari ne wa nganya no bele ngamo be ado haro ofi ma daga ni kambe sawo na ko na ha aljanna ndaki jele ba ngamo na ha ki suna ko wanda atine kamo hay ko na ko ni dia o diawe ko ni hangara nga ani nyaga ron don ko nanti o don sikin daga kella kenan jawu odon sikin daga nanyira odon lema tawo nanti manyo mari be nari imanyo atwa ko wai antai anjawu nyaga mi tami ita jawu be sonde ita antawu tantare no ko ne ko ni burni jurungal no manyo kam be na hanandi na tantare ne ko subu mi ita antai ambagai kiran kore ambagai salonare ambagai otesna ambagai taman chuke kesubagai sasa lo no bulu to na ada marana fa ta wole aswa ten kan ni diga me ke aswa ro ta ba wala kan na ko jamanga wala ko jamanga asu si diwana me wakin assalamu alaikum Asu dungeta. Tadi waktu. Ternyata. Allah berkati. Grup WhatsApp kita boleh dapat. Ramai dapat sukundungan. Berdapat hati kita punya. Kudo, umumnya har kontrol lagi jadi kan nggak ada di kelas. Nggak ada kudo. Hati kita politik dapat. Oleh jika politik है, kayaknya memang politik sera.
baganda sira kore yani o to ko bi me politicien ni wala no anda ko se politicien o to kulo no o ga kulo no ni agana ga da baro kata ona dona dia logona to natanga da ban su akali no block ya ni jibo ga mara ana ko ado kenya ni etika tu kenya kaya kene ko inshallah taala o kai ke sahala atau nako komandan nange nako gubernur nange nako prefect nange nako superprefect nako mayor nange nanti ke korek di isu ada balik bulu di bumi kita ngomel delegasi begal kita ngomel nam message ke wale nanti korek di isu ada balik dia suka mana ber Senegal luang palle Senegal luang yang nak kau nanti mak bunden dapat pokok kita orang hai nanti ke bunden yang nak kamma orang pakai nah tahu Senegal luang kam kalau dia makam Kuma kaya kira ko, serba kenapa? Dua yang guna kamu, orang jangan terpaksa suara tahu, orang terpaksa. Dua yang guna kamu atas, dua kira di mana? Orang kata orang akan berhikmat. Apa kaya kira beri ide, awara. Aku mengenai tu Iran kita oleh ini kanya nukon. Kami nanti ini kanya nukon ya huni ini. Kamu yang nanya huni di mana sebenarnya nukon. Kita kata le kamu kena nak, kamu kena nak. Mana terkena orang, sedekahnya ni kalau kita orang dua medan ni, anak terus, yo, sedekahnya kalau kita. Assalamu warahmatullahi wabarakatuh. Komin Hamad Fofana, buri andre ko mari Fofana. Ko tawndira men dol hande. Allah wattani alhamdulillah on ko min miji menen sharan kullebe kono wona sharan kullatan ko kala ko mo woni juldo ara gongini Allah subhanahu wa ta'ala kala ko Allah yida nilado Allah yida sallallahu alaihi wasallam ko dun tam min tawndiri do hande ko dum min tawndiri do hande gila e maydelde hay dewlede hay lostede kala ko woni bonande kala ko yadani Allah subhanahu wa ta'ala yadani nilado Allah sallallahu alaihi wasallam yedu itte ko dum min tawndiri do hande min cinnini non min kaali gedede fof min payi luwa ko dum min tawndiri do hande holden gede jiddon itte ay gedede kay kala ko woni bonande kala ko addata bonande kala ko addata fijirloji hawayna adda cangarte ha ko diida yida ko min gitti den don ay belado yartande hen gotel ay hala wala hala awa dewlede aywa ko woni aywa aadaji di so dewle ne wada joni ko wotoji jahata dun ittama wotoji fu ittama woto yahata hankadi yimbe de cubama hakke yimbe sappo en joyi so heewi ko dum yahata kono woto hewata na wona capande joyima capande awa capan nayi do ittama ay kanyum hollum ay dum kadi awa pour so woni bafu dina ara cangartina ara rewbe worbe fof tawondira wada pijirloji ha burta sariya dum fof ittama ay sababu ittugol ngol ko to bangi diine wala ko to bonande jawdi fu ay sababu ittude dindo gede ko bangal diine e bangal jawdi na bona ha ala to haadi ay ko adi taw yaadani e diine ay ko dum sababu nde du ittama hen nani kadi kaldo hen kadi haala ko wayno maydele de aywa maydele den garon gilay subaka nyallon mbalun wona kirse gay hankadi gay kirse gede naata hen ko yaadani diina duyo itte dum fof itta halama ittama kana mo wadi ada fawa e kule musde ha yotte lam kule badano kule ko wayno so wiama ya accu sa accani nder wuro a yadata hay goto galle ma kala ko hebi
hay goto darta ko ton ko ɗum haalama ɗo so natti a waɗi a holli ko faman ɓe jottuma e laam eyyi nani kadi jettin ɗon ko kaali en haala ko wayno otasaji ɗi na wayno ɗum diine yaadani e hen otasaji ɗi ko addata han kadi dara tan aɗa waɗa ko diine añi ko yo otage ɗi yoɗi goppe sa waɗi tan koye fitina addata eyyi ɓe pawma kuule musɗe eyyi waɗa meñi lenki ñani aywa kuccayere waɗa meñiyere kuccayere lenki nke Hammadi Fofana ay idin tirinde a ko keɓe o gaɗa wari awa diina ke xibare aɗo fofo a gantatelle ɗo killenga wo sigi renki na Kenya bagadi waɗa meñiyere na kuña bagadi bo indirne ku waɗa man xa bagadi ko gani kalle keɓe allahu subhanahu ganta munda farenta munda waɗa kum bagadi bo keɓe gani yaxunu xibare hinwa ñana yaxunu ko xibare de lenki aywa dina ganti munda allanti munda farenti munda ido sariya madaga wodi bagadi awa sere suka angana nya awa ko sariya nyan chakkan kamma jello men duru nakanan kinyama fankanga yo wala menyere Kenya ilenki agab gabe nyani asuran takoni ni yere kangara ho nya kuna do dinan kilenga madaga do me wadanga gadan kala kino uman nam question ke be ga poser manam community ya ina hobo bonondenga ado suru kuma ka yeli soba nyagane man kan ko ni karta kengani bo gelli soba nyagani iganari di seri gellandani ganari di seri ka henyanda barita hota nan tare ho ndare bo serebe nuga wini soronde kana furi ga igene kenni sariya nyai adamare menni igana nyai ta minana nyani yo ida Kenya koy kallen no gondi yo kana ge hirni salli hana da man ko aywa kebe ga hirni salli hana amma jare soronde ga nyana kenke ka heki kana mini hirinde ga na nyata asunan chan bani sunda gi place yo Kenya koy السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. كيف كتا نحن قوات بارك؟ يو الله يكين كفوم نقدر سرتن كوبينو سريان كوبينو تنيس. ونحن كوخي بارك كده سرتن كوبينو وتو. كوبينو كنيادي. أجلي شون كيو. أدو وتو نوتو بوكين شو بكاي. bo igana nyaganga nani nokube aga legini sorota milo karago bo aga na daga kadi awa yirgande kebe ga nyana na bagasin kuma na abagadi bo kenchu bagadi kaga na riko tabe bito ili shikande kasan sorobe ga tokono kesa wala seranangam kebe ga tokono abagadi bo nan wa munana labandi pour mani gati maga giri jumam ballina yi kunu mudu ndagi wara berang qur'ana fa mo ko manci ga seken iga seken kama masalan awa ken suna do ewa keda Kenya min kana Kenya kiyama jaranga nyati Allah ita Allah ya kengai yo Allah ya kengai wa yo nyaka ke ha ho bu wadonga tamando hutte ewa ko kallu pilli yigon paba yagren paba igara memu kebe kama sariya ngara kutu igara memu kebe kama kenni ke ken kutte aywa nyaka ke debe ke no gondi na changarte ke dabari ira kenchu yo ko gana ga adu dinan kilenga da tele ira kutu yo nawari اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Mes frères et chers, nous remercions le Créateur subhanahu wa ta'ala, nous prions sur notre prophète Mohammed sallallahu alayhi wa sallam. C'est moi Bassili Diawara, c'est du village de Kouchakassé et président de structures associatives, deux ici au Sénégal et deux en France. Donc ces structures-là, nous avons créé une structure associative qui s'appelle Sonigo de Bougoum Fédé, qui regroupe 25 villages dans deux départements, département de Goudiri et département de Tambacounda. Et j'ai aussi une autre association, j'ai créé une autre association parallèle en France pour pouvoir bénéficier des lois 1901
dans le cadre juridique pour que nous puissions avoir des aides au niveau de la France et à partir de l'État et puis aussi des bailleurs de fonds et des personnes de bonne volonté. Alhamdulillah, cette structure-là, depuis qu'elle a été créée ici, s'est bâtie d'abord pour faire la reconnaissance. Donc on a fait la reconnaissance auprès de la préfecture de Goudiri. C'est Mme Senemki qui était la préfète. C'est elle qui m'a aidé à voir ça, dans de bonnes conditions. Et puis depuis lors, quand je suis parti en France, on a fait le même association relais. Bon bref, donc aujourd'hui, on a fait une grande rencontre. Une rencontre entre les chefs de village des deux départements, département de Goudiri et Tamba, et en même temps des imams de ces villages, Soninké, et les notables. Nous sommes réunis pourquoi? Nous sommes réunis pour réfléchir, regarder les gaspillages que nous faisons dans les événements, dans les mariages, dans les baptêmes, dans les cérémonies funéraires. Nous nous sommes rendus compte que ces gaspillages-là nous causent tort à tout le monde, les riches et les pauvres. Et surtout, c'est nos frères et sœurs qui sont à l'immigration. Ce sont ces frères-là que la SARF revient. Donc nous nous sommes dit, c'est anormal que responsables comme nous, responsables du village, les imams, les notables, nous nous laissons nous détruire nous-mêmes. Donc c'est pourquoi aujourd'hui nous sommes réunis et tous les chefs de village des départements sont réunis aujourd'hui, et les imams et les notables, à la présence des journalistes de la presse de Goudiri. Et nous les remercions, Amour Djibibari et Amour Faïnke. Et chaque fois quand on a besoin d'eux pour couvrir nos événements, ils viennent. Donc franchement, moi je n'ai pas de mots à vous dire. Parce que tout ce que nous faisons, si on ne monte pas au soleil, le soleil ne peut pas éclaircir ça. C'est vous qui êtes la lumière de Bundu et Kazaga. Et puis il y a pas mal de saletés qui étaient dedans, ces saletés-là. Il y a pas mal de choses qui n'ont pas été faites par nos responsables et par nous-mêmes. Et des choses qui ont été faites par les immigrés. Vous avez montré ça. Les avantages de Bundu et Kazaga et les inconvénients. Franchement, moi en tant que chef de village, en tant qu'acteur de développement, et je vous remercie, franchement. Et je suis avec vous tout cœur. Inch'Allah, nous ferons tout ce qui est dans notre disposition pour permettre l'engagement que vous avez pris. Pour soutenir l'engagement, c'est-à-dire qu'on ne soutient pas l'engagement, on nous soutient nous-mêmes. Celui qui arme en combattant dans le chantier de Allah, il s'est armé lui-même. Donc vous êtes des combattants dans le chantier d'Allah. On vous remercie. Donc aujourd'hui, le thème c'était quoi? Les mariages, les gaspillages dans les mariages, les gaspillages dans les cérémonies funéraires, les gaspillages dans les baptêmes. On a pris la décision de dire que désormais, à partir d'aujourd'hui, c'est fini. D'abord, on a commencé par les décès. Quelqu'un qui est décédé, on ne le souhaite pas. Ça, c'est avec nous. Le Créateur subhanahu wa ta'ala a créé la mort avant de créer la vie. La vie plutôt. Donc, et ça, et nous sommes dit, on est tombé d'accord, que quand quelqu'un est décédé, et l'enterrement c'est à partir de 9h, 10h, 11h. Seulement, les gens qui vont venir, les autres, on les prépare seulement du café et du pain. Un déjeuner simple. On n'égorge pas un poulet, on n'égorge pas un mouton, on n'égorge pas une vache. Deuxièmement, à partir d'aujourd'hui, on a fait un arrêté sur ça. Et puis on est tombé d'accord aussi. Quand l'enterrement a eu lieu à partir de 14h, en ce moment, les gens qui viennent de loin, là, si la personne a les moyens, il peut tuer ce qu'il a.
pour préparer un repas pour les gens qui viennent de loin. Nous sommes d'accord pour ça. Après le décès, après l'enterrement, tout le monde se disperse. Il n'y a pas à rentrer ici, à sortir ici. Ça, on a décidé ça. C'est ça que le prophète Al-Sassam nous a enseigné. Et c'est ça qui est bien pour nous, et qui est bien pour notre économie, et qui est bien pour notre famille, qui est bien pour notre environnement. Parce que ce qu'on fait maintenant, c'est un dégât environnemental. D'abord, il y a ça. Nous sommes tombés d'accord sur ça. Et pour les mariages, louer 3-4 voitures, car c'est fini. On sait le car. Le car aussi, il compte seulement les personnes qui vont venir, le nombre de personnes qui vont venir, 15 personnes, pas plus. Avant, on avait 3 cars, 4 cars, 100 personnes, 200 personnes. Les gens viennent une semaine avant le mariage. 2, 3, 4 taureaux. On négocie avant le mariage. Après le mariage aussi, la nuit du mariage, on négocie 2 taureaux. Hein? On a enlevé ça. Même pour aller saluer son fiancé, vous savez la fiançaille, ça aussi, on a fait des choses qui sont hors normes. On tue un taureau. On organise un concert. Un centre vient de Lyon. On organise ça. Les gens ne dorment pas. Nous toujours c'est la musique. C'est du gaspillage. On a dit ça. Désormais, à partir d'aujourd'hui, c'est fini. On ne dit pas à quelqu'un de ne pas aller saluer quand il vient de l'étranger, d'aller saluer sa fiancée. On ne dit pas ça. Mais on va aller saluer dans les conditions normales. Que la personne part avec son ami, ils vont saluer là-bas. La famille, donc, ils vont partir aussi. C'est pas eux qui viennent là-bas. La fille organise des cérémonies. Il va dans un salon. C'est-à-dire maintenant, subhanallah, qu'est-ce que les gens font? On appelle un salon à Tamba ou à Goudiri. C'est des coiffeurs spéciaux qu'on appelle des Tamba de Goudiri qui viennent avec leur salon, les caméras, la musique, les boissons. Hein? Il y a des gens même qui commandent des poulets. Des poulets à chair qui viennent de l'Europe. Ce n'est pas des poulets naturels là qu'on a ici. Hein? Non, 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 non. C'est des poulets qui sont poliés là qu'on commande. Parce que ça vient de l'Europe. Vous voyez la débauche, comment ça dépasse? Les poulets naturels qu'on a là, qu'on a élevés naturellement, non. C'est des poulets chers là, qui sont les poulets de 90 jours là. Bah, bref. Donc ça, on a dit ça aussi. On a arrêté. Donc quand il y a le mariage aussi, la personne quand il va venir, c'est 15 personnes. Quand il vient aussi, il vient vendredi, samedi, tout le monde disperse. Avant, qu'est-ce qu'on faisait aussi? La personne va venir avec ses amis vont venir avec ses amis, ses amis vont venir avec ses amis. C'est-à-dire que, moi, quand je vais partir, j'ai appelé Amour Fainke. Amour Fainke va appeler Amour Djibibari. Amour Djibibari va appeler son ami. Amis des amis, ils vont appeler. C'est-à-dire que seulement, moi, je viens avec un troupe. Amour Fainke va venir avec un troupe. Sans compter les autres. On a dit tout ça, c'est du gaspillage. On a arrêté ça. Comme c'est quelque chose qui n'est pas sur seulement la famille Diawara, ni la famille Bari, ni la famille Fainke, c'est quelque chose qui est général. Le décès, c'est pour tout le monde. Le mariage, c'est pour tout le monde. Les baptêmes, c'est pour tout le monde. Donc nous avons décidé que désormais, on a arrêté ce type de gaspillage. Et pour ceux qui ne seront pas d'accord avec ça, on a appelé tout le monde. J'ai créé un groupe WhatsApp. J'ai mis dans le groupe WhatsApp, on a fait la liste. Le nom de ces villages des imams. Toute personne qui a le WhatsApp dans son téléphone et la connexion WhatsApp, on les a introduits dedans. On a lancé l'idée. On s'est débattu de l'idée. Quand ils sont venus aussi, dans chaque village, on a pris 3 personnes. On s'est mis à côté, ce matin quand je suis venu, on s'est mis d'abord pour discuter de l'ordre du jour. On a dit voilà, d'abord ce que je viens de citer, funérailles, mariage, baptême. Ce sont ces choses-là qui nous coûtent énormément de l'argent, du temps, de l'énergie, c'est du gaspillage. On s'est débattu ça. Quand on est parti, il y a des gens qui sont inscrits pour débattre ça. C'est devant vous. On s'est débattu. Il y a une seule personne seulement qui a dit
À ma connaissance, il y a une seule personne qui a dit, lui, quand son père est décédé le matin, il tue un taureau. C'est là que moi j'ai pris parole. J'ai dit, quand les gens sont réunis, des notables comme ça, des imams comme ça, des grandes personnes qui sont réunies comme ça, on a pris une décision. Même si vous n'êtes pas d'accord, ne dites pas devant tout le monde comme ça. Moi, si mon père fait ça, je fais ça. Ça, c'est l'orgueil. J'ai dit, les Sarakoulés ont dit que quand on mange quelque chose de poulet, on courbe la tête, c'est pas parce que la nourriture a un goût, ce n'est pas pour se s'allier. J'ai dit, c'est pourquoi il y a certaines choses qu'on ne dit pas en public. J'ai dit, il y a des gens qui sont là, qui nous ont inscrit ce qu'on fait. Et puis il y a des gens aussi qui sont là. Je dis, ça veut dire que vous avez les moyens. C'est ce que vous dites. Ne dites pas ça. Donc cela veut dire ceux qui vont contre ce qu'on a décidé. On va, tout ce qu'on a pris comme décision aujourd'hui, on va l'écrire. Ils m'ont chargé d'écrire ça. C'est que mon frère a écrit, la liste des présences. Je vais mettre ça dans le groupe WhatsApp. Quand on va, la décision qu'on a écrite, que je vais mettre dans le groupe. Est-ce que c'est ce qu'on a décidé? La majorité des gens, c'est-à-dire qu'il y a une seule personne qui a dit non ici. Si tout le monde a dit ouais, c'est ce qu'on a décidé, c'est là que j'ai fait une affiliation au sous-préfet de Bala, au préfet de Goudiri, au commandant de la gendarmerie, au gouverneur. Dites que voilà, c'est ce que nous avons décidé. Nous avons décidé ça, c'est en accord avec les lois du Sénégal. C'est le Sénégal même qui est contre le gaspillage. C'est le Sénégal même qui est contre ce type de mariage. Les ONG même sont contre ça. Les ONG même ont dit aux Sénégalais, nous on veut vous aider, mais quand vous cérémoniez, vous faites trop de gaspillage. Les gaspillages peuvent développer. Donc nous, ce que je dis, ce que nous sommes en train de gaspiller, on peut orienter dans d'autres domaines. Comment on peut orienter dans d'autres domaines? Les gens n'ont pas compris. J'ai dit d'abord, j'ai dit ce que j'avais dit. J'ai dit Amadou Fayenke, Amadou Djibibari, j'avais dit, il faut 4G ici dans le département. Les gens n'ont pas compris. J'ai dit 4G avec le 4G aujourd'hui. Moi j'appelle au Sénégal, en France, j'appelle partout. J'économise de l'argent. J'ai mis 2000 francs, j'ai une connexion pour 2200, j'ai une connexion pendant un mois. J'ai dit, ce que je consommais dans le téléphone, nous en tant que responsables d'immigrés, on peut dire aux immigrés aujourd'hui maintenant, vous appelez votre famille gratuitement. L'argent que vous mettez dans le téléphone, on a besoin de faire un réseau d'adduction d'eau. Chaque personne 100 000, ils sortent 100 000 facilement. S'il n'est pas sorti, je dis mais avant, attention, nous sommes battus pour avoir le 4G. Tu téléphones gratuitement aujourd'hui. Et en aparté aussi, je remercie le colonel Kadhafi. Parce que c'est celui qui a fait ce geste-là pour que l'Afrique ait son autonomie. Donc, franchement, voilà, c'est ce qu'on a décidé aujourd'hui. Pour notre bien. C'est pour notre bien. Parce qu'il y a trop de gaspillage. Les gens ne vont pas partir à l'étranger. Hein? Il y a mon fils de mon frère qui s'est marié là. Chaque femme a pris un boubou, un hôtesse qui a coûté combien? 50 000. Il a fait la monnaie 50 000. Ils sont 20 femmes. Chaque femme 50 000, ça fait combien? Boubou 50 000, ça fait combien? 100 000 fois. Ça fait combien? C'est de l'argent. Ça peut marier combien de femmes? Et puis pourtant dans la famille, il y a des gens qui sont pauvres. Il y a des gens qui n'ont même pas de truc. Bientôt le Ramadan, il faut jeter de congélateur pour offrir les gens, même de venant là. Mais on n'a pas. Il faut qu'on réfléchisse à tout ça, quoi. Et puis tout ça, c'est quoi? Il appelle son enfant par là, il appelle son frère par là, aux États-Unis ou en France, avec la crise qu'il y a là maintenant. Mais attends, subhanallah. Bon, voilà, c'est ce que je voulais vous dire en français. Inch'Allah. Hande alhamdulillah dental mawɗo waɗaɗo kucca wora men kucca min ko Basir Diawara biyetem ko min won jomor kucca Allah subhanahu wa ta'ala walli kam mbiɗa ardi gureji nogas e joyi nder département ji ɗiɗi département Tamba e département Goudiri mi jogi fedde nde noon fedde nde mi waɗi hono ɗum France
pour min keɓa ballal e ɗon e balle noon Allah waɗi kam mi heeɓi ko heewi hen hay rawande kay Amadou Djibi wari e Amadou Faynke kamɓe ɓe ciidi mi keeɓi congélateur uji hay hikka kadi mi heeɓi congélateur sappo Allah waɗi kadi mi heeɓi pour kalis pour hôpital o pour ɓe sellani ɓe pour catataire ɗum ɗo fof ɗum ko sababu mum ɗum fof waɗi ko fedde nde waɗa ɗo fedde nde waɗa toon noon ko ɗum saabi hannde noon min mbaɗi réunion dental ngal noon ko saabi ɗum komin mbatta jawele amen no ɗi bondirta ɗum e Allah halfini hakkillaɓe ɓe mbi no jareten noon mi potani yarde noon garen nden enen jomuroɓe enen almameɓe enen notable gureji ɗi garen jooɗen kaldiren hakkudeje men Allah waɗi noon min mbaɗi créé groupe WhatsApp nani min jeeyi gureji o foof min kalni ɓe min ɓami numéro téléphone jomuroɓe ɓe foof on noon waɗi sababu min waɗi groupe WhatsApp o groupe WhatsApp noon wonanta sababu hankkadi kala ko woni e kala ko kewi soko jaam ko heewi e mana e sarankulleɓe min mbaɗa ɗum annoncé soko tana kadi min mbaɗa ɗum annoncé foftina ɗum noon saabi hande min mbaɗi réunion pour min kolla alhamdulillah min mbaɗi ɗo minen fof min jaaɓi min mbi noon e ma so neɗɗo maayi min mbiyata oto Allah waɗ ɓarke ɗum ko Allah ko maayi ɗo tagui haadema tagde gurdam so neɗɗo maayi lajjele notte neɗɗo so taw lajjele notte makko subaka soko bo wirne hedde 10 heures e 9 heures en kasar makko ko mburtan e café watte ko mbaɗanno ko aɗan ko ngaari waɗe ataye waɗi ɗum ɗo café ji mbaɗe jaram waɗe ɗum fof dagaki l'islam haalani ɗum no wayno min gara neɗɗo no maayi ni no wayno ko feet min mbatta yimɓe ɓe jooɗi ɓe mbi ɗum dagaki ko bonande addata neɗɗo mum sankima omo suni min mbaɗamo dongal gongal ɓamma ñamale waɗa goɗɗum ɗum dagaki min fof min kawri ɗum so taw noon neɗɗo sankima o wirnede ko hedde sallifana min mbiyano to neɗɗo waɗi battar par ce que yimɓe ne giɓɓa to nokku goɗɗo kono wonɓe seraɓe kay so wirnama tan wata ɓe pat so ɓe wirnima tan min doftimi e jomirago tan gasi ɓe carodira kono woɓɓe hedde kidira en hedde bakkele en walla caggal gudire en hedde dugge en to woɗɗi ɓen a wata wiide ɓe gaare o batta ɓe lutto o batta surtout laabiji ɗi moƴƴani ko joni ɗi laabi puɗɗi moƴƴude dow gureji ɗi laabi mum moƴƴani te kadi ko rewɓe to ko cellal ala joni ɓen noon aɗa wawi defande ɓe pofto seeɗa ɗum base ala ɗum min kawri ɗum so ɗum benni kadi min mbi e dewele ɗe ko watte dewele ɗe ko watte dewle he ko séria haalani ɗum min mbiyan neɗɗo oto waɗi jangge mum de min mbiyani ɗum kono yangue ko foti wadde ko ɓurti ko fof kala ko ɓurti moƴƴani min mbi dewgal ngal kalisi mum temedere ujune million ngaji degaki tenen puɗɗima wadde ɗum ko joguiɗo watta ɗum ɗaniɗo watta ɗum ko ɗannaki o noon min mbi jii ko masiboji ko goni hen ko sukaɓe men fof eɗen mooli Allah anani ɓaata hakkude sukaɓe worɓe cartake ke kulaji jogui o ala gorko oɗo ala debbo ko wonta wona fitina kono so dewle ɗe mi newni dewle ɗe wonta dongal duwa men min keeɓa ɓiɓɓe men keeɓa ɓe ndesa taw min tampani goɗɗum ala hen mi haalno on yeru tan ɗe duuɓi mimi wonno makka ay ko harmi ko makka ko ɗumi degani ɗum makka tellement dewgal ngal seeri joni an Amadou Faynke mi rokkata ɓiyam debbo anani an dokka ɓiyam debbo ɓiyam l'islam deganani ɗum dewgal kamɓe ko mbatta ɗum salo tan location salo tan anani ɗum no wawi wurnude faamiɗo hitande location faami salo tan no wawi wurnude ɗum l'islam degani ɗum andu ɓeɓe kaali kono ɓe nokki ko ɗum noon ɗum ari amen ɗo ɗum ɗon haade mariage o wadde taw ko ɓe mbaɗa soirée o ɓe nodda mana orchestre o ɓe nodda coiffeur gimmo tamba walla gudir enen on adda salon makko adda caméra ji makko adda makko robuji o ɓortoto laabi ɗiɗi laabi tati robo fof eɗen mooli Allah ɗum no wawi resde debbo
ɗum noon min mbi ɗum vraiment ɗum ko hakkille ɓawaɗa ɓamɗi ɗum quoi il faut demowo wawa heɓde ɗum gaynako wawa heɓde ɗum sona ɗum ko jaari kam wolnaɗo kono wonani ɗo jogui nayyi tawitaɗo heeɓa ɗum ɗo fof ko fayi ko dandiɓe noon enen fof en danndi ɗon ko pour keɓen hunde pewnoy ko amen wona eɗen ɗanno kay eɗen mbaɗa marto piquet eɗen mbaɗa nettoyage gara ɗo jamma goto tan bonna ɗum lancita ɗum vraiment hunde hakkille rewan ɗon min mbi ɗum usto joni noon so degal waɗama wona auto yi tati nan nayyi no mbami karuji ko kar goto kar o noon ne min mbaɗi limité yimɓe makko ko yimɓe 15 ɗum nene min kaari wona kaari waɗi tan moto jakartaji moto 3 roues ɓe mawɓa yimɓe ɓe nawa fouta kake ko yimɓe 15 ɓe tan gonta to ɓennene ɓe gaari to ɓe jippi ɗo ko ɗon ɓe garta ɓe weeti subaka debbo suttama samedi eɓe cañ daltino ta nden noon ko waɗatno yontere yimɓe ne gara jooɗo galle ko yangue ko yontere fuɗɗoto eneni soko alkamisa gara o ko oɗo alkamisa yimɓe gimoto gara yontere bawɗi no piye gayne mbare yimɓe ne ñonto fof na nder galleji fof ala ko bonan tan wonto ɗum ɗo yimɓe ji fof dewlantere hen ko watte hen ko no hulɓini yimɓe ɓeyni ɗum noon goppen ko yimɓe 15 garta so ɓe gari noon so jamma aljuma ɓenni samedi carodiro wona neɗɗo nakkata adda yimɓe mabɓe te ano so ɗara gadda yimɓe ma gadda ɓeɗon gaddaɓe ko ɓen defata yimɓe rewɓe wonɓe wuuro ɓe ɓe defata ɗum noon fin kaali ɗum de par ce que rewɓe wonɓe wuuro ngo an adda rewɓe 50 ɓe tawi rewɓe 50 no ɗo wuuro ngo ɓe defa rewɓe ma 50 haariɓe ɓe kawtoɓe ɗo so sa rokkiɓe kam fof peccata ɗum so ɓen jaaha kadi ɓe mbaynoma dokkaɓe ɓe mbi ɗum fof woppe so dewɓe mana gara rewɓe wonɓe wuuro ngo ko ɓen defata wona adda defoɓe ala min mbi ko aydi ko goto koye no hen ɗum min mbawiti ɗum saɗa ara adda debbo goto ono lesma ko cukalel omo hollamo aadi omo hollamo jikku no foti jagguirta gorko makko no foti jagguirta ɓesgu gorko makko onno hollamo ɗum ko koɗo taw min mbi ɗum min mbawiti ɗum sunna haalani ɗum de min ɗum ko ɗum sunna moƴƴo ɓaari nelaɗo kala ko tawi ko no moƴƴi ittan ɗum neɗɗo kay ka koɗo ari nokku aɗa wonde neɗɗo joguiɗo hakkille on ko desaɗo ombo andi séria desal ombo andi séria hakkude gorko e debbo muɗum hakkude debbo e mana estirako makko ɗum ɗo ombo andi ɗum o hulnuma ɗum min mbi ɗum no moƴƴi kono amma gara an hono ɓe sappo gara ñande fof ko ɓen ɓe mbarane ɗum itta somi faami koko faate dewle ɗe yangueji ɗi hay maydeji ɗi bonandeji batteri hen ɗi ɗum rendinno on hannde ko ɗum mi rendini hannde ko ɗum rendini min hannde kala ko woni hen bonande kala ko woni hen bonande ƴeewama ittama saɗa tongannono en ɗumen e nder 1 minute ko manam ko kuule ɗe mbaɗɗon ɗe bonande kalen ɗe kañum e wayno dewle ɗe yangi jeke a natani e facciro ngol a natani e détail d' accord ko rendini min hannde ko affaire mayde so neɗɗo maayi ko watte bonande ko ɗum ko goho dewgal ngal dewele ɗe ko watte hen ko bonande ko watte hen ko ɗum ittama mariage no watte kadi inde nde ko watte ko bonande ko watte inde he ko ɗum min guitti hannde ko hannde ɗum ɗum won dental ngal ordre du jour o ko ɗum ɗon so neɗɗo maayi min mbaɗirta maayiɗen en ni won rewan lawol min guitti ɗum so neɗɗo no rese desal ngal min mbiyani ala kono ko faye desal ngal joni ko bonni aadi ala aadi ko ayi tubako min ɓami goɗɗum min ɓami ɗum ko bonande addata min guitti ɗum kadi so neɗɗo heeɓi ɓiɗɗo ɗum ko weltere mawɗo kono weltere ko addantuma bonande ko aɗa ñamlo hitande aɗa yoɓa ɗum min mbi ɗum ala hen min jetti ɗum calliɗo yaadude moon noon calliɗo alhamdulillah hannde noon min jettimi Allah hannde ko neɗɗo goto tan wi ko mayde nde tan neɗɗo goto tan wi so kanko so bamma ko mayi hay subaka warat ngaari Allah waɗi noon min mi mbimomi ko kalɗa ko
yaadani laawol wona an tan woni ɗo ɓeeɗo maw fof ndendima ɗo département Goudiri département Tamba almam fof sarankule woni hen gimo fof woni hen notable fof woni hen woɓe noon ɗo ɓe keeɓi 70 hitan 50 hitande ɓen wona mairadi ɗum min ɓen ne wayno affaire mabɓe gasi aduna he ɓe jii hanki ɓe jii hande ɓe jiiya janggo ko ɗum ɓe gandi haade mabɓe yaade min daro min pewna ko amen min wona kamɓe pewnta ko minne ɓe pewnta ɓe jii no ɓe guurri hanki ko kamɓe jibini min ɓe jii no ɓe mbaɗi dewle ɗe ɓe jii no ɓe mbaɗi gente ɗe ɓe jii joni noon min batten ɗum min gandi to jaten to ko bontami kuccu ɓe mbi sukaɓe gartire hakkilleje gon duttede kal jawele moɗon ɗe oɗon mbawi wadde nokku goɗɗo sowona ɗum ɗo nde fijirde kono mbimi ɗum noon te kadi mbimi ko mbiyammi en ko mbiyamima ko min ko wasato hooram ko mbiyatoma ko on ndeɗo dente so mbaɗama hallaji oto haal ɗum par ce que aɗa wondi yimɓe yimɓe mbiyat ko kaari haali ɗum ko mbi kaari haali ɗum te kadi ɓeɗo yimɓe ɗo ko saabi Allah tan rendi yimɓe ɗo ko kalta ɗo ko Allah ne wawi ɗo e lawol ngol hunde heɓma taw wona dabara hay batte ko Allah rendini ɓe o tawi aɗa watta ɗum sabote noon Allah waɗi noon min mbaɗi groupe whatsapp waktu somin waɗi groupe whatsapp he so Allah jaaɓi fof ɓe mbi ko ɗum ɗo kalɗen min jaaɓi ko ɗum ɗon kalɗen ɓe winda duma wuro fof e imam fof mi nodda ɗum so ɗum bennimi walla sous-préfet amen bala ko siége social association ko ɗo woni kucca ko bala min goni mi walla maire bala mi halla préfet Goudiri mi halla commandant gendarmerie départemental mi waɗa copie affiliation gouverneur ha oɗo de komin mbaɗi ko Sénégal hoore mum añi ɗum ko lawol Sénégal min dewi minen noon ko minen goni ko onon ko minen joƴƴini ɗo hande gouverneur et président de la république procureur ko minen joƴƴini ɗum ɗo hande ko loi mon min mbatta ɗum appliqué à l'échelle départemental à l'échelle hakkude guureji ɗum noon ko ɗum saabi mi winda préfet ji mi winde mi holla ɓe so ɓe gandi ko woni komin waɗi ko ala lawol ɓe binda min ko mbaɗɗon ko lawol Sénégal jaɓani ɗum ɓe kolla min no min mbatta ɗum min jiiɗa yaade taw mi yardani laamu ngu ko ɗum ɗon joni mi jiiɗi mi hallande joni woni ko banggue to sanction ngaji ɗi ko fati ɓe jaɓani ɓe par ce que nani hen won ɓiɓɓe ɗon hen nane wonde mo jaɓani so tawi yeehi ha nder jomum hen so tawi goɗɗum heeɓi ɗum ɓuuro ngo no wawi nundade ɗum noon haaluyaji kewi kaali hen woɓɓe mbi guureji goɗɗum mbaɗi ɗum Fouta ɗum no toon ɗum feddeji no Fouta sa naata nder fedde he fedde wuro ngo fof sa naatan hen ɓe jalti affaire wuro ngo fof ɓe jaltinta hen hay so neɗɗo ma yayata ɓe jatama beele ko mam ganni ɗon waɗi woɓɓe mbi ɗum woɓɓe mbi ala kollen laamu nani min ko mbimɓe ko min kala ko mbatten kollen laamu neɗɗo wawi diwde dow nder laamu almama men wi almami woɓɓe hewɓe ɓe mbi noon ko mbiɗa ko gonga kono woɓɓe ne hen koma kollanɓe doole mbimi ɗum doole ɓurani ɗon somin kolli laamu ngu ɗum ɗon a yaade saria kala mo yahani hen ko hano yalti hoorema nder saria he mbimi ɗum so neɗɗo wi natta hen nden jomum no wayno yarti nder saria Sénégal so yarti Sénégal noon a wona hakkude ɗo asamane e leydi ndi taw ala nder Sénégal so leydi Sénégal wona ko ɗum Allah wi ko ɗum kalmi eyi salatu wassalam mala nabi ba'da salamatu silma katina ma ba'da allahumma la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal hakim mari mo da Allah subhanahu wa ta'ala tiga o sallino kay farin kama Muhammad ibn Abdullah alayhi salatu wassalam e ngeni basidi jawara e kucade bugume alhamdulillah lenki odam meñi khore da bari kucca mi ñeki kan kuna sababu ni maniya ada yodo heddo go da bari son kon pedde ngani yigati ni son kon de bugum pedde hedde ke kono da bari yare alhamdulillah Allah do de magado go daga France oda me de barno
kempe de sababu ndabari ore demandum kita yen ngore demandu gonu kita demandu ku ga ko frigonunga riga ore demandu kita demandu ga frigonunga wole demandu kita na jarndu demandu alhamdulillah irgi ko kuna wona ke lenki menye ke kuna ata wi menni mania kenni bonondu bonu ga barno ma o qawnu nogon kallunga na dabar bonondu be ga barna nogondi yagunu nga na dabar bonondu be no ga barna nogondi immancu nga na dabar bonondu be ga dogon waro alhamdulillah bundu almaminu di debugumu di soroshiru nyankahi nantagu nanti kema nyoma daru kebe ko nyoma daru kunduhe karon nyile kata daru unyile kato dinanga unyile kato sunanga oye faringa de kebe to nyile kata o kebe de barni bonon denyan kenyan ci kuna lenki oti serenga nakar bari Allah do kallem pinata ga kata ga birante kan serenga nakar gilli akama ga hirdini ullu hanyai ona ka hende barta na murun da baraka manda tammi se kallenta di gumbu kallenta di nyiga ko benta di hari parenta ko su wakle kenye ken ko gana dangi serebe gana bonne gana da bari akama ga hirdini salli hanan palle ay oti ken kuna ora karindini mona ira ton joro kudo suru ku benu gani no latenga ina ka tu higene ina ka tu mana o su wakile ken kam kengana dangi kad otu nyaga no kumenu ga da barni ona nyaga da bari karnu sikina katinari kar su tampile tanji keshere kata kenyi megari ni nyaga nu nyana ko e songa tagu e ga nyaga lemon alhamdulillah oda ke su bagadi pati kuna ga desibe da barlinki nanti ha nyaga ngana ide barni mobili bane mobili ke ga ne maga dangi sur tamilo kar mutukumunta walla kane mutukumunta walla halle mutukumunta walla kane mutukumunta walla akan surtout khari ke turawrun qibare be gar sasa woti ke suntati kengena dangi khadi komi yagarun qusu qusu kuyunde ogatile nanti sennagi yagarun qusu kuyu woti kencuna ngare bari salon nyankrini kendi toure nyanda barni hono anda barni silama ko nyimme gan silanya ma ko nyimme har kahir ko anta dabar kahir ko minta dabar parce que sagi man dabar jagu ngana dabar sali salunya dabar mesim kabante nyo sagi mesi nya tun on turana ngutu anari ana turundi tamani me wujune kenta ko to gadi tunde sudi rame ke sukash bonon denye ana yampa mi ke no gondi wallahi miskino ngadi nya ko wari nya kame mentima oto na kengara kunni huani agadi ataka den chaka trano kwa kama ona kende bari serebe kama tere kende bari kam mo anga matre kende kitana kam mo kenyi me gaga he jagunga na koto ku wala da bari kumunu kama tere orum ko yagin kam mo ndegin bon de nyanda bar do koto no kewar ken ga na dangi imanche woti manche chenu lu enke ora kenke ngara na chenu lu ora ken tuarte chen tulu en kanga na dangi komi nyaganga nanya nyagalle mo nganari samdin ko tanga su sankinia sombi so sana mbane an to kono ngani aduma ni maka kot sharnan to kono sarna ka parlement to kono ko tan to kono ngani ora ke subkat kanga na dangi juman ne lenga yokun ku ben garuno gatan takin ko dan takin tadi de nantina likata no kundan ta sunali kamera na laga filmene foti kan tati manni annan no kunya kin tananna kin anyakin sirkhirine men tadi on tali nan duwa hotel mission nan daga duwa foti ke subagat kyan ka na dangi nanti robu nyani robu mariye miti humbe be kita to kunti me daga to be ko na daga dum bi ha rob mare ala ya no terme la hôtesse tubariki subhanallah tubabun ato mi meta son gakan hôtesse ha hôtesse anna daga siringu no ya men londi wujun tambi troke anna wujun tamiram poson
ko ni marum an ka palle mangano ngani ho on tama ga de mun are mute humi menti ba ile ngana karan hon tama ga be nyan ko ni remunda an kena daga tamani mi wulini ko ta banana sikra banana bunundi kenyi men ta oro de iga garu dam bateng andal lanta domi andal la sursunta domi andu shaytanan domi donc oto na ken qabakati oto ko yunu abakati bonne yagu imanchu ho bonon denga ke dora subakati tempalle kuna oto groupe ndabari tingena kayati ke saha ñana kayit ke sa Allah dungen kama a kayit ke wala dimu sudal mami nato rek o dunge kay ba ngana do dunge kay ngana do dunge ke birambe na sa na ro sous préfet nga o sous préfet sous préfet parce que c'est hérité que c'est social naire naila wala bala maire commune nga na wala préfet nga départemental nga na wara commandant nato ga kebe de barni o de kyako aska kedo Sénégal luanga tele do igata Sénégal luanga tole me kimbri kata ora dabari awno kama farlanga kata edeke amar jibira de keso nya posing te serebe gama dunga oda ko nan serebe gama dunga baro da ku fankanga fanganti kedo Sénégal luanga tele do me serebe gama dunga bar Sénégal luwanye andam diganga be kona da yegonnati ona kama bugu hinci oti sas ko kayati kin ko ni fankanga serebe gana bar sas ando du bum changa kita kenyan digam kenyan lenki o me ni kenyan warma nkewa ngabundu ngo nawarni chu khampa bari go de ke sugandina likatto ni nawarni chu khampa in nawari hike de bari a joppe shiro nyakama ana ganen churu ala garun churu ona Allah nyaga kadi o suga de membo kebedi Allah no dema kaytun ko gana de bari ona droto na sigi do ken kam ona sigi o suga kay war digambe ko ona digambe ke burndo yimme kam kenyan ke digambe sallallahu alaihi wasallam